Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih banyak ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, termasuk yang ada di rumah-rumah. Jari lakuulangi baji' barisalangku, Karaeng. Tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa kawin lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Malla'ji. Innal hamdalillah, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala hadzan nabiyil karim. Usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Terkhusus yang saya hormati dan kita banggakan, Bapak Tunipakala'biritta, Baharudin B.J. Karaeng Nai', mantan BKD Kabupaten Jeneponto. Yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Samsudin Kanceng Karaeng Kuning, mantan Camat Bangkala. Terkhusus lagi, Saudara almarhumah Muhammad Saiful Karaeng Bangkala. Beliau inilah yang mendapatkan Karaeng Bangkala, penggantinya Karaeng Mustamu. Bisa juga dipanggil Karaeng Moncong, tapi saya sering panggil Karaeng Bangkala. Para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, pertama-tama saya mohon maaf kalau ada yang menyapa saya dengan senyum, lalu saya tidak balas dengan senyum, saya mohon maaf, saya tidak sengaja. Memang saya tidak melihat. Saya sudah kurang lebih 2 tahun stroke. Sudah 2 tahun tidak bisa melihat, tidak bisa kenal orang, biar jarak 1 meter. Saya bisa lihat orang sampai 30 meter, tapi untuk mengenal orang, 1 meter saja saya tidak bisa. Ini saja, ini kader saya ini. Seandainya tidak disebut tadi namanya, saya tidak tahu. Baru selama saya baku bicara, sama-sama makan. Mahir. Beliau ini pesertanya Bangkala, Qori, MTQ. Saya juga mantan juara satu Kabupaten Jeneponto kalau di MTQ. Dan saya alhamdulillah sudah 23 tahun jadi dewan hakim di MTQ. Hanya sekarang ini, kalau kita dengar ceramahku di YouTube, itu jauh lebih beda. Kurang lebih 2 tahun yang lalu itu, setiap saya ceramah di YouTube, saya awali dengan tilawah. Dan saya akhiri dengan kitta' appakalannasaka, appakarruka. Biasa punna siagang ini mae, tunipakala'biritta Karaeng Nai', punna maca kitta' sa'nia' nuu'rangi injo riolo. Deng nai' injo pala' to maca kitta'. Hadirin tau toa nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Saya dengan beliau bertiga ini, apalagi Karaeng Nai', saya mantan ustaznya dulu. Saya keliling bersama-sama di seluruh kecamatan di Kabupaten Jeneponto. Hadirin tau toa nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Jari punna motere'ki inni mae ri matea anne Karaeng, anne matea sangat luar biasa. Saya juga ini masih dalam berduka. Anak saya itu anak pertama saya, yang setiap ke mana saya ceramah, dia ngantar saya, bawa mobil. 6 bulan yang lalu, dia meninggal dunia. Bulan April, lulus sertifikasi guru. Bulan Juli, meninggal. Tapi apa boleh buat, saya sangat mencintai anakku, tapi Allah lebih cinta kepadanya. Jadi mati, apa pengertian mati yang sesungguhnya? Yang pertama, mati yang sesungguhnya adalah berpisahnya tubuh dengan nyawa. Itulah mati. Yang kedua, mati adalah kembalinya roh kepada Allah. Makanya di dalam hadis, Nabi bersabda, "Mutu anta qabla mutu." Matilah kamu sebelum kamu mati yang sesungguhnya. Hadisnya lengkap. "As-salatu mi'rajul mu'minin." Salat itu adalah mi'rajatnya orang-orang mukmin. Mi'raj itu artinya naik ke langit, menghadap kepada Allah. Itu mati namanya. Kenapa mati? Karena roh kembali kepada Allah. As-salatu mi'rajul mu'minin. Jadi orang yang khusyuk salatnya lima kali sehari semalam, berarti dalam satu hari ini lima kali kita mati. Karena roh kita kembali kepada Allah. Jika kita mengucapkan di dalam salat, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ikauji Karaeng kusomba, Ikau tonji kupappalakki. Roh kita ini, nyawa kita menghadap kepada Allah. Kemudian mati yang sesungguhnya berpisahnya nyawa dengan tubuh. Itulah mati yang sesungguhnya. Kalau berpisahnya roh dengan nyawa, apa, roh dengan tubuh, kembalinya roh kepada Allah, itu bisa kan masih kita hidup. Sebentar roh kembali kepada tubuh kita. Setelah kita selesai salat, roh kembali kepada tubuh kita. Hiduplah kita lagi. Jadi jangan takut mati. Orang yang takut mati itu berarti belum pernah khusyuk salatnya. Jadi kalau sudah pernah khusyuk kita punya salat, tidak takut mati itu. Karena nyawata anne karaeng, setiap malam itu kita mimpi. Nyawa kita kadang berada di Jakarta, berada di Makassar, berada di Malaysia, di Singapura, sementara tubuh kasaratta ammantangji lalang ri kamaraka, ri balla' angngoro'. Ini perumpamaan mati. Jadi kita ini berapa kali pindah alam? Alam pertama namanya alam roh. Alam kedua alam perut, alam kandungan. Alam ketiga alam dunia yang kita tempati sekarang ini. Alam keempat alam kubur atau alam barzah. Inne sari'battanta, inne totoata, tuni karaenganta, Maryam Karaeng Caya binti Mustamu Karaeng Bangkala, sudah berada di alam yang keempat. Kita kembali ke alam yang pertama, alam roh. Berapa lama kita berada di alam roh? 40 hari yang pertama, setelah bercampur air mani antara ayah dan ibu, 40 hari yang kedua sudah menjadi segumpal darah. 40 hari yang ketiga sudah menjadi daging. 40 hari kali 3 sama dengan 120 hari. 120 hari sama dengan 4 bulan. Berarti 4 bulangki karaeng ilalang di alam roh. Jari antu ba'bane teananga, Punna ganna'mo 4 bulang pole battanna, bayinya di dalam perut itu sudah lengkap. Nia'mi ulunna, nia'mi limanna, nia'mi bangkenna. Makanya intu bone-bone tananga, punna ganna' 4 bulang bone battanna, biasa nakana bura'nenna, ri bura'nenna, "O daeng, kisabu-sabu santu battangku e. Terasa'na tindanganna natte lalang." Nisabu tojemmi ri bura'nenna. Le'ba' nisabu ri bura'nenna, apa nakana bura'nenna, "O iya amma'na, kira-kira punna lassuki na'nu anne, na bura'ne, la'jari pagoloki." Angngapa naterasa kamma tindanganna? Mengapa demikian? Karena sudah dikasih roh. Le'ba'mi nisare nyawa ri Allata'ala. Maka pindahlah kita di alam yang kedua. Namanya alam kandungan. Di alam kandungan ini bermacam-macam. Nia' tau 7 bulan natianangang. Nia' tau 9 bulan natianangang. Nia' tau 11 bulang natianangang. Bahkan ada sahabat Nabi, 24 bulan natianangang, 2 taung. Mingka kira-kira antekamma minjo ballasa'na amma'na punna 2 taung tau tianang keri? Kanjo lagi 9ji bulang, na luar biasa. Ka tena antu nia' tau tianang, baji'-baji' nakasia'. Coba punna tianang najappa, pandangannya pasti lurus ke depan. Kamanna anjo allinawi, tanacini'ka anrong bangkenna. Attinro kalengki mae ri kanang, kodiji nakasia'. Attinro kalengki mae ri kairi, kodiji nakasia'. Attinro mopangi, ka tena tammasa-masana. Attingara dalle' nai', bura'nenna isse tanikulle-kulle. Subhanallah. Mingka tegammo minjo karaeng, punna 24 bulang tau tianang. Makanya nakke anjo ana'-anaka biasa kupau, punna ero' kurang ajara' mae ri tutoana, "Oi ana' palang-palangku, urangi amma'nu wattunna tianang, matea tanacini'." Iya. Hari pertama kita pindah di alam kandungan, Allah mengutus satu malaikat dengan membawa empat catatan. Catatan yang pertama adalah rezeki. Catatan yang kedua amalan. Catatan yang ketiga ajal. Dan catatan yang keempat adalah takdir baik dan buruk, cilaka yareka upa'. Yang pertama rezeki. Jari anjo nikana dalle' karaeng, saya mohon maaf dulu deh. Appalang popporoki pada katte ngaseng anne karaeng. Punna sinampe' antu nakumangang ammenteng, akkulleja ammempo karaeng. Saya ini kan baru berapa bulan ini, selama saya habis stroke 2 tahun, nampa apa pintuju anne bangngia, assulu' attasia. Bayangkan 6 bulang assambayang attinro, 2 tahun lebih salat pakai kursi sampai sekarang. Baru pa 2 bulan ini saya ndak pakai tongkat. Alhamdulillah, mudah-mudahan seterusnya ndak pakai tongkat lagi. Jadi kita kembali kepada rezeki. Anjo nikana dalle' karaeng, ilalang ijaki ri battanna manronta, naisseng memammi Karaeng Allata'ala. Ikau lakalumanynyangko, ikau tallasa'nu lakasi-asi, ikau tallasa'nu lasederhana. Ka seandainya pagassinna tau tuju kalumanynyanta, tena ulang kalumanynyang injo tukang batua, buru bangunanga, tukang becaka. Mulai dari pagi keluar sampai jam 4. Tette 4 ammantaki pole lembur, sanging tette 10 ri bangngia. Akhirnya apa? Jam 11 malam baru bisa ketemu dengan keluarganya. Mingka punna niciniki tallasa'na, kodong biasa-biasaji. Ada juga orang kerjanya santai saja, main-main saja, tapi hidupnya lumayan. Itu menandakan apa? Anjo nikana dalle' karaeng, le'ba' naatur Karaeng Allata'ala. Iya. Saya masih ingat waktu saya sekolah, inakke minne paling tu kasi-asina Kabupaten Jeneponto, assikola ri Mangkasara. Saya masih ingat almarhum Abdul Majid Karimile. Waktu itu saya kelas 2 PGA Gunung Sari. Anjo ana'na Karimile diopname di Rumah Sakit Bhayangkara. Anne mattewakkang maji' Karaeng Raja. Anjo wattua, le'baki lohoro', kucini' Karaeng Mile siagang Karaeng Rompa, bainenna attaeng beca'. Pas lari mange. Kukana, "Laki mae, Karaeng." Mingka tena nissenga'. Saya pake anu, topeng. Kukana, "Lampa ri anu, Gang, ri Bhayangkara." Kukana, "Nai' maki, Karaeng." Kukana, "Siapaki bara'?" "Ah, nai' maki, nai' maki." Nai'mi. Botto mange ri Bhayangkara. Nasare doe'. Kukana, "Tea maki, Karaeng, tea maki, Karaeng. Terima kasih." Kukana, "Naiko antu?" Kukana, "Nakke minne Jamaluddin, Karaeng. Ana'na Makko ri Bonto Salangka. Imang dusunta. Ka injo tua kepala desa ri anu, ri Kalimpuru, Karaeng Mile." "Oi, kau di, angngapa nibae goyang?" Kamma minne, Karaeng, ka kicini' mintu. Tua-toata Makko kodong. Itu menyonganang kamboti, tukang-tukang balla'. Seng apa? Nagocciki doe'na 5.000 rupiah. Nassa nanre kaccingangku. "Allenne, Jamal." Kuissang taliwa dudu, Karaeng. Biasa sibilangnya saba' sia beca kamanrinni. "Allemi, teapa sio, teapa antu kusareangko. Kuballi ri buku." "Ih, terima kasih, Pak, Karaeng." Orang kapang ma'goyang. Karena punna karueng kamana kene ma'goyang. Punna bari'basa' massikola. Kemaka sikola? Pegi Gunung Sari, Karaeng. Alhamdulillah. Siagang apa kajariang, saya selesai di IAIN, nacinika angngerang hikmah maulid ri SMA Ujung Moncong inne. Kebetulan injo tua karaenga, Karaeng Mile ketua BPD. Ia rawa mempo nakke rata, ambe siagang bupati. Kona ngapa ni Karaeng Mile nangarru' toje? Watengku pakakkala, wakang bupati kutawa, Pak Camat kutawa. Pak Camat itu Karaeng Kulle kalau saya tidak salah. Itu waktu di Paetana anjo. Angngapa Karaeng Mile nangarru' toje? Le'baka amma'na jamakki. Nakana Jamaluddin, "Tena kusannang-sannang tu. Kana la'jari toporiko. La'jari ustazko. Masa nakke rawa mentu pada lenai, ikau rate lenai mai. Siagang bupati." Kana, "Iya, Karaeng, kamma minne, Karaeng. Kurangi pammajikinta, riolo kemarin nakke. Anjo to doe' 5.000, ri kamma-kamma 15.000. Ka sewa tonja to ri Makassar siapaji? 400 rupiah." Subhanallah. Jari, jari kena dalle, alhamdulillah. Ri kamma-kamma anne, saya tidak jadi PNS. Tapi alhamdulillah, saya sudah haji. Injo tommo toku, tallu anakku, sarjana ngasemmi. Attunggala' motoro' ngasemmi. Pas saya bukan PNS, nakana anakku injo rua ri Mangkasara', kerja di Smartfren. "Haji, angngapa antu katte nikitea a'jari pegawai? Lagi apa jasata? Jasata siapa? S1, S2. Angngapa lagi jari PNS?" Kuana, "Oh, iya, nae. Siapa anne purinanu jari PNS? Tunru'nu, kepala gua Bangkala Barat. Hajimi. Tena pada haji tau. Saya sudah haji, apa lagi? Nia' tau napakua nakke nia' tommo toku. Purinanu tantaraya, Yaman Roa. Hajimi, tenapa tau. Inakke tena pegawai, mingka nia' apa ibarat tunggala' motor mako? Sarjana ngaseng mako." Alhamdulillah. Bayangkan saya 6 tahun jadi dosen di Yapti, saya tinggalkan jadi dosen. Bayangkan, Karaeng, saya 11 tahun berdakwah pakai motor. Bosi kabosiang. Allo kalloang. Baru kurang lebih 10 tahun saya pakai mobil berdakwah. Saya selesai di IAIN 92, 94 saya dikontrak di PT Pertamina Kalamono Sorong, Irian Jaya. Saya dikasih 15 juta satu bulan. Imam tarwih saja di masjid PT Pertamina Kalamono Sorong, Irian Jaya. 94 itu uang 15 juta, Pak, masih lumayan. Pulang, ada teman saya kerja di Kanwil. "Jamal, tama upagae. Punna nia' doe'nu 5 juta, bisa." Kuana, "Iya, insya Allah." 2 hari kemudian, saya buka buku-buku, saya temukan hadisnya. Yang menyogok dan yang disogok sama-sama masuk neraka. Mundur ka'. Terus saya tidak jadi pegawai sampai sekarang. Usiaku sama Karaeng Bangkala. Saya sekarang sudah 62 tahun. Saya lahir 63. Tapi alhamdulillah, attallasa' injo pegawaiya, nakke tallasa' tonja. Bisa hidup. Nah, itu rezeki. Yang kedua, amalan. Kita hidup di dunia ini, kita harus memperbanyak amalan. Jangan ja kerja-kerja terus melulu. Ke biasa punna tau battu ri balla'na, "Di mana bapakmu, Nak?" "Cari duit." Masuk duhur, datang lagi tamunya, "Mana bapak, Nak?" "Cari duit." Masuk maghrib, datang lagi tamunya, "Mana bapak, Nak?" "Cari duit." Sanging doe' mami ri bawana. Tena mamo nakana mae ri masigika, a'bara jama. Tujuan hidup kita di dunia ini bukan cari duit. Apa ji? Sempat nabacangki tu ri pakala'biritta, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Karaeng Allata'ala Napa'jari matea, Napa'jari tongi tallasaka. Untuk apa? Ayyukum ahsanu amala. Untuk memperbaiki amalan-amalan kita. Punna sambayanta baji', insya Allah tallasatta pasti bajiki. A'jari conto minne Karaeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Rumah yang pertama dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam di muka bumi ini adalah Ka'bah di Makkatul Mukarramah. Sa'genna kuta'nang ngaseng tau ri Makkah, tau ri Makkah. Apa maksudna Nabi Ibrahim? Ri nia' pare' balla', rumah ibadah, Ka'bah. Di Makkah ini tidak ada harapan untuk hidup. Tena poko'-poko', tena butta, sanging batu. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam tidak peduli. Tetap dibangun Ka'bah sampai selesai. Selesai dibangun Ka'bah, namanya Nabi dan Rasul, tentu apa yang diminta kepada Allah pasti diijabah. Tapi Nabi Ibrahim alaihissalam tidak pernah dia minta kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, datangkan berasmu dari Thailand, datangkan garammu dari Indonesia, terutama je'ne' ponto." Nabi Ibrahim tidak pernah minta. Apa ji napala' Nabi Ibrahim? "Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan hamba-hambamu orang yang gemar melaksanakan salat. Rabbana aqimus salah." Sa'genna apa? Nitarimai pappala'na Nabi Ibrahim alaihissalam. Irate ri Makkah Karaeng, assambayang ngasemmi taua. Ri apa ri Makkah? Tena poko'-poko', tena butta. Tapi semua buah-buahan, semua makanan ada di Makkah. Le'ba' jaki tu lampa umrah ri Makkah, lampa haji. Le'ba' jaki cini' rate ri Makkah Karaeng, lemong kalisi', apel kalisi', unti kalisi', tidak pernah itu. Semua segar. Padahal tidak ada pohonnya. Dari mana itu? Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makana Karaeng, punna baji' ngaseng sambayanta, insya Allah tallasatta ri tompo'na anne linoa. Saya masih ingat 1972. Je'ne' ponto itu dilanda kering. Nakke injo nia' ri allo injo pabere', biasa injo a'pa'nassa sissi'. Sissi' nikero nampa nikanre. Ka tena biralle manna berasa' tania. Akhirnya apa? Sikapa nikanre, 20 unti. Yang sebaya dengan saya pasti ingat itu, 1972. Angngapa na kajariang ri kamma anjoa? Taung 72 itu, Karaeng, a'detekki mange ri masigika, sanging taebemeji lalang. Tena tu sambayang. Bayangkan Desa Kalimporo riolo, se'reji masigi. Na siapa dusung? Siapa desa makkamanne? Bonto Manae, Je'ne' Tallasa', Tombo-tombolo, Pajumakkang, ri Tana Toaji. Punna tenaji lago, tena tau na'juma'. Assambayang lohoro' mamaki. Karena tena tu cara'de. Kurang itu sambayang. Angngapa tala napaturung boncanana Karaeng Allata'ala? Nah, sekarang ada riwayat yang mengatakan, Punna singkammamo jaina tau sambayang Jumaka, na jaina tau sambayang subua, bencana Allah tidak akan diturunkan di muka bumi ini. Saya ulangi, ada riwayat yang mengatakan, punna singkammamo jaina tau sambayang Juma', siagang jaina tau sambayang subuh, bencana Allah tidak akan diturunkan di muka bumi ini. Hadirin tau toa nipari'bikku ngaseng hadir. Jari inne karaeng di, saya bahas laki-laki dulu. Semua dapat malam ini. Ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, laki-laki yang dia akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang pernah menampar istrinya. Lalu dia tidak sempat minta maaf istrinya, lalu istrinya meninggal. Itulah laki-laki yang paling dulu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Itu laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ri Karamaka tena jani nataba. Iya. Manna tena bainenta, yang penting pernah berniat untuk kawin. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati." Barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, yaitu kawin, "falaisa minni," bukan umatku, nisassali ri Nabita. Jadi, anne karaeng, hati-hatiki di. Perlu kita ingat sebagai laki-laki, seorang suami. Wanita itu tulang rusuknya bengkok. Karena tulang rusuknya wanita itu bengkok, kita harus berhati-hati, kita harus berlemah lembut, jangan terlalu kasar. Sedikit-sedikit ditampar istri. Jangan kayak begitu, karaeng. Makanya anjo babanea nisare kelebihan ri Allata'ala. Apa jurupanna anjo babanea karaeng napanggaukang, akkulle mintama ri suruga. Yang pertama, najagai sambayanna pillimanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui puasana ri bulang Ramalanga, insya Allah 26 hari lagi. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Punna nia' salama' ngasengmi tu Karamaka, ka nia' ngasengmi kucini'na pakai jilbab. Yang keempat, taat terhadap suami. Ijinna magappaka anne, kamma tu susah-susah gampang, gampang-gampang susah, taat terhadap suami. Se're wattu Nabita karaeng, sallo bangngia, nampa motere' a'dakwa. Begitu pulang dari dakwah, dia bisiki istrinya, nako'beki bainena, Khadijah. Khadijah, wanita yang duluan pertama tertulis namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja bilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larulangi antama ri suruga bainena sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita? "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha, temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang bainenna Abu Talha mange ri bura'nenna? Sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga. Sa'genna apa kajariang, le'baki sambayang subu, teami sikaroloang. Langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya, 'Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu sorga adalah istrinya Abu Talha. Iaminne nasuro battu Nabita. Nasuro kuta'nangki Nabita, "Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakke'bu'na suruga?" Apa nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, "Istri Rasul, inakke anjo kupanggaukang mange ri bura'nengku, talluji." Bu, tolong dengarkan ibu-ibu, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu ri kantoroka, battu pajappa oto, battu ri tanaya, battu ri pangngempanga, tena maraeng nakke kualleangi ro handu' bura'nengku, nampa kususukangi songo'na. Kita tanya ibu-ibu, Bu, le'ba'mi kipakamma bura'nenta garring punna battu mangngang? Kialleangi handu' bura'nenta, nampa kisusukangi songo'na. Le'ba'mi? Oh, tenapa. Betul apa tenapa? Belaki ri pakke'bu'na suruga garring. Yang kedua, tolong ibu-ibu dengarkan baik-baik. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakumenteng ri panganreanna bura'nengku, punna tena tong punna mari nganre bura'nengku." Kita tanya bapak-bapak, le'ba'maki napakamma bainenta garring punna nasareki kanre? Biasaji? Bu, biasaji? Iya tau, wattunna bunting beru. Ka punna bunting beru intu luar biasa. Attarattu lagi ri sicokkoang attu. Eri tarattu bainenna bella cokko. Bura'ne tarattu bella tongi cokko. Gannaki sibulang le'ba' bunting, sitemba attuki pole. Subhanallah. Ka biasa anjo mae punna battuki ri balla', natattannamo ri mejanga, natattannamo ri jajarenga, apa nakana, "Daeng, mange maki nganre, tattannami antu ri mejanga, punna eroki nombong, ammenteng tommaki na angngayao, kammaniji." Subhanallah, lana'ki ri parantukaka, a'gosip. Bellaki ri pakke'bu'na suruga garring. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Nakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka attinro, tena ro nakupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ro pangngobi'na bura'nengku. Siapa tau angngobiki sinampe', nagappa tassela matangku, na tena kusa'ringi, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi." Subhanallah. Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna ngobi bura'nenta, nakisenggolangi, manna daletta tajai-jai. Ka biasa anjo tau kucini', ri pa'rasangangku anjo Bonto Salangka, punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang, nikobina ri bura'nenna ngapai? Assammu kalongkongi. Ka punna ri Karamaka tenaja tawaya. Tenaja ri mae karende tenaja. Tenaja. Punna kammaja. Jari apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke iya punna kupaselaki matangku, punna nakana bura'nengku mae ri nakke, 'Ma, attinro mako naung, tenaja nakulang apa-apa, mangngang dudua, battu anjeppai batara.'" Nampami napasela matanna bainenna Abu Talha. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya. Jari anjo baine riolo garring baik sekali. Riolo anne mae, tenapa nikana KB. Mohon maaf kalau ada dari BKKBN. Jari riolo garring siballaki kamanne, sike'de' jaki punna annang jaki siana'. Punna nakke salapaki sari'battang. Tallu anrong. Ka injo nakke manggeku, pintallungi baine, mingka tale'baka pa'maru. Ngapai? Baine pertamana nilariangi ri Gerangbolang, sitau ana'na. Baine makaruana mate, sitau to ana'na. Ammakku anne, baine ketiga, tuju nakke sari'battang. Jari salapanga sari'battang, julu bapa', satu bapa'. Tapi riolo injo tu toa bajiki. Tena bese-bese ana'na. Ka punna bese-beseki ana'na, nia' anjo riolo 15 ana'na. Tena mantong nale'ba' bese-beseri. Ka punna borongi ana'na 15 nganre, apa nakana amma'na? "Ana', tea memangko nakibesere' ilalang panganreang. Inai-naiko besere' ilalang panganreang, kupakanreko tai citi'." Purena pangngajara'na tu toata riolo. Ikatte kodong, rua jaki sari'battang, a'besereki lalang panganreang. Apa nakana amma'? "Kutula laloko liba-liba, naalle laloko ngore." Punna rate ri kampongku, punna kanne mae tena jaia. Kalambani massajangang menteng, talibakka pallangngere'. Berarti tena kanne mae garring di? Tena jana jai. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Iri kamma punna kodong, nia'mo gabe, rua jaki sari'battang, situdang palantuka, tasipangngalleang pepe', siganti robala, tasipammanaikang. Mudah-mudahan tenaja tu karamaka nataba. Kodi namamo garring nasa'ring, ruaya tatoa, punna rua jaki sari'battang, natena tau sipamantulang kabajikang. Angngapai? Le'baki tau lappasa', tenamo nia' battu ri tutoana siara. Ngapai? Malla'-mallaki sigappa. Tantu kodi nasa'ring ruaya tatoa. Mingka punna 15 sari'battang, rukun, aman, damai. Le'baki tau lappasa', 15 ana'na, nia' ngaseng battu ri tutoana assiara. Ana' pertamana, angngerangi 1 juta. Uang male, anne 1 juta pammalli daginge, parekang coto. Battu makaruaya, angngerammi 1 juta. Uang mae anne 1 juta, pammalli berasa, parekang katupa'. Battu makatallua, angngerammi 1 juta. Uang mae anne 1 juta, pammalli bayao, parekang kanre jawa. 15 ana'na, ta'1 juta sitau. Kaparsi-pariba saji bawang, amma'na narima doe' 15 juta. Talarannu anjo ruaya, tau toa punna kamma anjo. Sa'genna le'baki borong angnganre ana'na, ganja, gantala' jarang, katupa', burasa', massing motereki ri balla'na. Ka nia' ngasemmo balla'na. Apa kajariang? Sipa'rua-rua mami ri boko, manggena siagang amma'na. Yang lucunya, anne amma'na ngarua-rua tojaki. Nakana bura'nenna, "Oi amma'na, apa mami tu kanu pangngarrukangi? Tena nusukkuru'nu. 15 ana'nu, ta'1 juta sitau. Kaparsi-pariba antu bang, narima doe' 15 juta. Apami nupangngarrukang? Cilaka." Apa nakana bainenna? "Woi bapa'na, anne nakke ngarru', teai lanri apana, ikatte kusassala' cilaka. Angngapa na 10 ja limana nupare? Tanupakanna 20. Kedeka 20 juta." Iya, apa nakana bura'nenna, "Oi amma'na, anne lagi 10 ja lima, nakusala mentenge, arete-rete bukan lantukku, prek prok, prek prok." Subhanallah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, punna motereki mae ri matea, degere, memang luar biasa anjo nikanaya mate. Semua orang pasti akan merasakan apa yang dinamakan dengan kematian. Iya. Al-mautu babun kullun nasi dakhilu. Mati itu adalah pintu. Setiap manusia akan melewati pintu itu. Oleh karena itu, marilah kita mempersiapkan akan kematian kita dengan memperbanyak ibadah. Ada oleh-oleh saya mau berikan ki. Itu gampang sekali. Kita amalkan. Kita amalkan surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 10 kali dalam satu hari. Siapa yang mengamalkan ini, insya Allah dalam kubur kita akan menemani, akan ditemani oleh bidadari, wanita-wanita cantik yang tidak pernah kita lihat di dunia ini. Di saat meninggal sahabat Nabi Sa'ad bin Ubais, di waktu itu mau terjadi perang Tabuk. Lalu Sa'd bin Ubaid sedang sakit. Dia datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya juga mau ikut berperang." Apa kata Nabi? "Ubais, oh maaf, kamu tidak boleh ikut, kamu sakit. Kondisimu tidak memungkinkan." "Ah, tidak ya Rasulullah, saya mau mati syahid. Saya mau mati dalam perang, membela Islam. Saya sudah siapkan kuda perang, sudah siapkan perbendaraan, kelengkapan dalam perang." Kata Nabi, "Sahabatku Ubais, mohon maaf. Kalau kamu mati, kamu pasti tercatat mati syahid. Kamu perhatikan, kondisimu tidak memungkinkan." Menjelang beberapa kemudian, Ubais meninggal. Belum terjadi perang Tabuk, meninggal Ubais. Di saat itu Madinah, panasnya Madinah 52 derajat Celcius. Luar biasa panasnya. Tapi ketika meninggal Ubais, habis duhur, dari panas menjadi sejuk. Lalu Nabi bertanya-tanya dalam hati, "Ini apa yang terjadi? Tiba-tiba panas berubah menjadi sejuk." Lalu datang malaikat Jibril, "Ya Muhammad, hari ini 70.000 malaikat yang turun di Madinah ini menghalangi panasnya matahari, ingin mendoakan sahabatmu Ubais." Oh, langsung gelung kepala Nabi. "Ya Allah, amalan apa yang dilakukan sahabat saya ini sehingga 70.000 malaikat turun di Madinah ingin mendoakannya?" Lalu Nabi tidak puas bertanya kepada Jibril, "Ya Jibril, kira-kira amalan apa yang dilakukan oleh sahabatku ini, Sa'ad bin Ubais?" Apa kata malaikat Jibril? "Muhammad, inilah sahabatmu yang tidak pernah alpa mengamalkan surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu Ahad, 10 kali dalam satu hari." Masya Allah. Selamat dikubur sampai tiba di titiang Siratal Mustaqim, sampai masuk di surga. Jadi siapa yang memperbanyak Qul Huwallahu Ahad, insya Allah, Allah akan membangunkan surga, membangunkan rumah di dalam surga. Ini oleh-oleh buat Bapak. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelumnya, mari kita berdoa, mendoakan almarhumah Andi Maryam Karencaya binti Mustamu Karembangkala. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala niki pakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Amin. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روحية Andi Maryam Karencaya binti Mustamu Karembangkala, almarhumah. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa. Akhirnya, والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.